Anda masih bersama kami dan yang pastinya sekarang kita sudah berada di tahun 2020. Sekali lagi Taman Mini Indonesia Indah, di mana semangat untuk 2020. Dan Anda masih bersama kami juga ada Space Cowboy di sini, Zoe Lemore, Master Libat juga Master Oge Artemos. Saya memberikan penampilan terbaik mereka pada malam hari ini. Walaupun mereka pada malam hari ini versus, tapi mereka berikan yang terbaik pada Indonesia ya. Tapi karena sekarang kita sudah di 2020, saya pengen mendengar dulu nih apa ucapan dari masing-masing magicians kita yang hebat ini. Zoe, are you going to say something to celebrate 2020? Happy New Year, Jakarta! We love you. It's been so awesome being here. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Master Oge. Selamat tahun baru Indonesia! Selamat tahun baru Indonesia. Master Limbat, silakan mau bicara apa? Master, mohon maaf Master. Semua kan udah ngucapin. Zoe Satu, sudah, satu. Master Sudah, udah. saya Master, sudah, silakan. teman-teman, kalau emang pengen Master Limbat say something, ngomong sesuatu, langsung ngomong Limbat, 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 limbat. Jangan. Masa baru menginjak 2020 udah diginiin, Master. Lagi, Limbat. Master, ngomong sesuatu lah. Buat pemirsa tercinta RCTI di rumah. Iya, coba kita dengar ya. Mau ya, mau ya. Kita dengar suara Master nih. Kita dengar nih, mau ngomong apa nih. Coba nih, deg-degan loh. Coba tenang dulu, tenang dulu. Master pengen ngomong sesuatu yang kayaknya urgent banget nih. Penting banget nih. Wow! Master Limbat. Kita membuka 2020 dengan tertawa dari Master Limbat. Master ternyata suaranya begitu. Ternyata dia bersuara. Sebentar. Katanya nggak kedengeran. Pemirsa di rumah belum dengar. Coba sekali lagi Master. Pemirsa di rumah belum dengar katanya. Coba. Katanya pemirsa di rumah belum dengar. Coba. Serem banget nih. Thank you Master untuk hadiahnya luar biasa sekali. Tepuk tangan untuk Master Liman, Master Oge. Dan juga Zoe dan yang pastinya ini adalah Space Cowboy bersama kita di sini. Berbicara soal 2020, RCTI tidak hanya menyuguhkan ketawa dari Master Limbat, tapi ada sesuatu yang sangat istimewa di sini ya. Dengan bangga RCTI mempersembahkan RCTI as official broadcaster untuk Euro 2020. Wow. Yang akan tayang mulai tanggal 12 Juni selama 1 bulan sampai dengan 12 Juli 2020. Akan ada 24 tim yang akan berkompetisi di 12 negara tuan rumah. Dan yang pasti RCTI sebagai official broadcaster partner Euro 2020 akan menayangkan secara live pertandingan-pertandingan yang menarik dan seru tentu saja ya. So jangan lupa saksikan Euro 2020 hanya di RCTI segera. Dan kira-kira seperti apa keseruan dari Euro 2020? Langsung saja, ini dia. UEFA 2020 akan segera bergulir. Untuk pertama kalinya diadakan di 12 negara Eropa. Bertabur pemain bintang kelas dunia, penuh skill, adu strategi, dan pertarungan gengsi antar negara. Saksikan UEFA Euro 2020 di RCTI. Tepuk tangan untuk RCTI. Terima kasih RCTI untuk membawa Euro 2020 ke layar kaca pemirsa yang ada di seluruh Indonesia. Dan buat Anda semua, mereka akan kembali berduel setelah yang satu ini. Untuk itu jangan kemana-mana, tetap bersama kami di Duel Mahadaya Spesial Tahun Baru 2020. We'll be back.